Hindi ĩrĩa waigua rĩtwa bunda rĩagwetwo kana ũkamĩona yohetwo handũ, ũndũ wa mbere wĩciragia nĩ ũrĩa ũngĩhũthĩra bunda ĩyo na njĩra ya kũmĩrutithia mawĩra matiganĩte. Ona thengia wa gũkorwo bunda yũĩkaine makĩria na kũrutithio mawĩra maritũ, nĩ ĩrĩ maũndũ mangĩ ma mwanya na marĩ na kĩguni kũrĩ mũndũ. Gĩtũmi kĩnene gĩa kwenda kũmenya mabata matiganĩte megimaine na bunda tũgatũma thabarĩ itũ nginya gĩcagi kĩa Watalam, gĩcigo mbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, tũkĩenda gũtaũkwo makĩria mabata maya. Tugacemania na Peter Muchama na ũrĩa nĩ mũrĩithia wa bunda, agatũtarĩria ikinya gwa ikinya ũrĩa ikoretwo irĩ kĩguni kũrĩ we hamwe na andũ angĩ. Punda ni zangu mimi ndio ukamua. Sikuwa najua kuhusu bora wa maziwa ya punda. Kujia watu wananikujua wakiniambia kwamba niwakamulie maziwa ya punda. Ndio sasa nikashindwa, nikaanza kuwauliza ni shida gani, ni nini huwa inaponya hiyo maziwa ya punda. Ule mmoja nilimkamulia kwa muda wa miezi 6, mtoto alipona. Ndio nikaanza kujua kweli hii maziwa ni dawa. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu alikuwa na mtoto mgonjwa kifua. Nikajaribu kupiga simu nyumbani kuulizia dawa ya kifua. Sasa shosho yangu akanielezea kama kuna mtu mwenye ako na punda mahali na punda iko na maziwa, jaribu maziwa ya punda uone kama itasuluhisha. Nilipotafuta maziwa ya punda nikapelekea rafiki yangu, alijaribu akapatia mtoto. Mtoto alikuwa na shida ya kifua, mtoto akaanza kupona. Hata mimi nikajua ukweli kwamba maziwa ya punda inakuanga dawa. Maziwa iko sawa. Agathi ona mbere gũtũtarĩria gĩtũmi kĩnene gĩake gũkorwo ena rĩciria rĩa mwanya rĩgimaine na ũkami wa bunda ici ciake. Punda haina bofu, yani haina mafuta, iko na bofu tu. Na ile kitu nilipata kwamba maziwa ya punda pia usuia ugonjwa wa pneumonia kwa watoto wadogo. Watoto wadogo wanapokutumia hii maziwa ni mzuri, hata kwa sababu iko na nguvu, inasuia ile hali ya kushindwa na baridi kwa watoto wadogo wachanga. Poionja peke yake sio kama ya ng'ombe juu iko na kasukari, iko na kama glucose. Unaweza kunywa hata bila kuweka sukari peke yake. Ta mũrĩmi wa bunda Peter nĩ atarĩirie gũkorwo nĩ ahotete kwĩhingiria mabataro matiganĩte kumana na wendio wa iria rĩrĩa akamaga kuma kũrĩ bunda ici. Wasiofie kwa punda mnyama punda, labda sijui wanasema, wengine wanasema nyama ni mbaya. Maziwa yake ndio najua iko na dawa, lakini mambo ya upande wa nyama nini hiyo sijui na sitaki kujua, sababu punda huyu ananisaidia, ni mfanyikazi wangu. Kikombe gĩkĩ kĩa iria rĩa bunda nĩ ciringi 100 ũkĩringithania na iria rĩa ng'ombe lita 1 kũrĩa ĩthiaga kũrĩ ciringi 60. Peter agĩtwĩra iria rĩrĩ rĩa bunda rĩkoragwo rĩgĩteithĩrĩria mwĩrĩ wa mũndũ na njĩra ngũrani. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV ndĩrĩ mwena wa Watalam, nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ.